Iko yango bihik. To Nadia Kiparma. Phung kaham jotono no, hwnkhe norokno haino hai tini tisa kwtal video bai haino hai norokno lamsogo, hwnkhe norok bai tisa haino hai. Hwnkhe tini, hwnkhe tamo khai norokno phunukgano tini, hwnkhe norok nai tongdi puila simi paithak jora. Ko bwsla phung ai kheno mo hai, hwnkhe nok iko lik laklai wngjak tabuk. Mo nok sorkar rok rimani manmani iko mono tang tongo. Iko sorkarni nok mwtwino mwswk budget kom bai ma painai. Yang bwsla khe iko ai kheno thwngnani poko poriya. Khayaloi cha, cha nungna aisir siri than tongkha cha kisa nungwi aboni pore. Iko already ready kisa cha nungwi tabuk. Maisukno phaijak, maisuk sino tabuk. Rice mill o phaijak, maisukna bagwi malik tabuk phaiyako, ma sugyako. Pas tin. Tin o bwswk 10 taka tabuk. Koi malik first phai kobli. Malik, malik. Malik bazar thana kok tabuk tei mai ma sukliya. Guys, maisukna thangmani wngkha mill malik, wngkha bazar thangma wngkha ma sukliya, sari rogo suknai naikrana sukma khai. Hwnkhe iko yango bihik bwkhnai kuphur bangsukha ani, galon rok bwkhnai kuphur phui tongo iko. Tini bazar bar, hwnkhe bazar bo thangnai tong kisa, hwnkhe norokno phunukgano, norok nai tongdi, bwkhnai kuphur phui tongo. Guys, bazar o sokphaijak tabuk, chini tola siko bazar o. Ayang o thanglaini phailaimani kisa bwkra bari thangnai ang tabuk. Hwnkhe oro chowmein bai egg roll chanai hinwi nasingjak. Mama. Nwng tamo chanai? Egg roll. Chowmein. Okay. Tabuk ready khainai chowmein. Aha. Kaham khe achukdi baba. Nwng chaya do baba? Bo chowmein, chowmein sokjaknai. Egg roll chaliya bo. Chowmein. Jaldi ano, jaldi, jaldi. Ni ko chowmein. Chowmein. Chari baba. Sari kaham jotono no sanjai khan kamini dogano kisa berai tongmani hinkhe tabuk iko kuai, kuai chana bagwi phaijak already thainwi kuai chanai rok hatino ma rwtharo mung hana mama tei thaisa nai kaisa para o kaisa tei kaisa kami o bono kisa berai phaikhe hinkhe kisa kaisa samung ni twi kok salainai hinkhe aboni bagwi tak thang tongo. Sokpaikha mama songno kisa berainani phaimani tabuk. Hingke kisa kok rok sanai ekon kisa thangnai nogo hingke omo hai. Ko mama mui song tong. Pun bahan song, pun bahan motom hung rok hole. Pun bahan rok waisa waisa chala nang hai da ba. Tomato bai khe. तो नदिया के पार माझी, ले चल तो नदिया के पार, हे। Maji re, maji re, maji re, maji re, maji re. Yaba khoro de papa. Maji re, maji re, maji re, maji re, maji re. Tei kaisa gan. Tei kaisa rwchapmung baba. Hambai Jisu, hambai Jisu, hambai Jisu nwng thwima bagwi. Hambai Jisu, hambai Jisu, hambai Jisu nwng thwima bagwi. So guys, jotono no hambai norok puila chwng paithak jora ani tini ni video nai tongmani bagwi tini ni vlog, chwngno bazar o thangkha beraikha kisa hwnkhe abo haino hwnkhe norok nukha na hwnkhe khwna haino tisa kwtal video bai tei kisa next video bai malai phinai jotono no hambai norok puila chwng paithak jora tongmani ano support khlaidi norokni hamjakmung support nango hwnkhe norokno ang daily video vlog khai phunukgano je ani mansak norok entertain khaidi hwnkhe jotono no hambai hor kaham tata bye bye.